Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo chini Assam hatheh wo kotna khe hamya no klái ou. Boro wo chini Assam hatheh Hailakandi district, boro wo manoi ktokto himba auto rao, bike rao ta aiskal yo betha khe ye kma ye tong ou. Bo area khe ba le chini Raipholmara side, akhe Damsora, khe Brisima, bo chini khohsing tongmo bo Hailakandi district. Boro wo auto rao kma ye tong ou. Obo lai thanai yo keha kma thanng ha. Tarik khe ba le 28 tarik, 2 mas, 2026, Sonibar horo kma thanng ou. Hing khe taoh khe taoh wo uchih te thaiha auto kma thanng ha. Abo auto kmamo khe ba le tarik khe ba le 30 tarik April ni, hing khe kmamo khe ba le hor ni, horja hor baohlai thaoh ya khe wo aichukra hingmai ha, 3ta jila hor wo kma thanng mi. Hing khe abo kmamo khe brekhe kma hing khe, je chalao pai ye nouh wo toing phaimo abo kma khouh ye thanng mi. Khe kma auto bagraha ni mmung khe ba le, boro wo Rajmohon Reang hing yag ou. Bsa mmung khe Bibek Mpha. Abini khe bini para khe ba le Raipholmara. Hing khe bini driver bung ni je le chole ya, khe driver khe tre being para ni no, abo khe Bisnoram Bosti, hing khe aro wo bini Doktopur pho no hing yag ou, bini para khe. Abo driver ni mmung khe Pobitro Reang. Hing khe bini para khe te sa thanngmo Doktopur no. Abo dei khe no auto pho bung stallman bai lamo, waiba ma le stallman ri ha. Arpho tre gbangma no tong khou, bo siba joma wo brao auto stallman wo guarantee khelaimo. Khe bung pho chaya nung ya wo bihih bsa bai, joto suh satung watoi hing ya khe tuikhlai ye, tanglai jamo, abo ni rangkho poicha no thumja ye, khoba khochi sa de ong nu hing ye being bla tuikhlai ye, abo auto no bung pho sa de ong nu hing ye paimo, taoh wo bini thing yo yakpha wo, muhkhra ha thaibai bai kpleh, hing sa di khe ye kpleh ye thanng ja ha. Hing khe bung taoh wo pho no betha uana ye tong ou, kma mi hing khe, basuh mal ktorma rao kma ye thanng ye, ar khe khe ni hing si ya khe ye ong tong bo ye. Khe screen wo auto number rao pho no ri ri nai, bini phone number rao pho no ri ri nai. Je chini bo Hailakandi district himba Sribhumi Karimganj district boro pho, je zaga wo pho abo number rao nuh mi khe contact khe ni ong thou, abo number wo pho contact khe mai ou, are khe ba le ang no pho no contact khe mai ou. Hing khe tre mha skang ni auto kma mi hingmo man khupo no taohsa samchumo khe, bo khe Bru Hills Region wo ni YBA tuithe tongnai houhgra President Bromnang Chomendro Reang bini auto se. Bung khe cash bai lamo, rang khe ba le 2,50,000 wo bung cash bai la ja ou, bini pho bagan rao phaja ye, je khobo khouchi, je bung juga baimo, sa de bo bai juga chámai nu hing ye lajamo, bini pho no yakpha ni kpleh ye ar khe bini bai khaula ya ha. Bini driver ong ha Nomirai Reang. Abo driver ni khe Damsora para, Khama para. Damsora Khama para hing ou. Bo khe Hailakandi district se. Hing khe boro wo bung tuinang thanngmo, mase ro 12,000 khe nung no risa nai, ang khe bo gari chole ye no, bo bai no je maimsi ang pho no chá nai, nung pho no chá nai hing ye brao kau pailai nang thanngmo, sapta kasle 21 ni no bini auto uchih kma thanngphi ha. Abo dei khe ye tre lai thanngnai rao wo abo ni skang rao pho bike rao pho kma ou, khe abo ni yakgu te droi rao pho tre, current du rao kma rao kma ou hing ye abo dei rao pho khupo mai ou samo ha le. Hing khe bo manoi ktokto se taoh wo betha khe kma ye tong ou. Abo ye chung joto tikna khe tonglai ni nang nai. Je thing yo pho manoi toimo phongthou. Hing khe bo tma jama brouh, brekhe jama brouh, abo pho no chung chini uaingsouh ye YBA rao ni through dei khe ye bo kaham khe nai ni nang khna hima chung. Mami YBA rao no tui ye ma sa hing khe kaham hing ya, jati ni baoh wo Hing khe je ja poto pho YBA rao khui ye asuh kaham khe active khe ye naimetma pho no ong ya. Bo khe YBA ni je ong ya kho sning yo netma khe YBA ni daito dei khe ye khemai khe hamma no hing ye aini saoh kothe pho no ma choung ou. Hing khe je kmanai rao to kma thanng ha, abo jai khe ni nailaipai tong ou joto. Khe nrao no kau kchaih mchumo le bo se, jati kching jati yo pho hing di, bono bono pho hingmai ya, uaingsa pho ongmai ou, bru pho ongmai ou, sihkhau le sihkhau se, kuno sihkhau ongmo dagaimo le jati gutro le nai ye ong ya ba. Ami je brouh ongphi pho, bodei khe samung tanglaimo rao gothe ya na. Khe chini Bru no tang mi pho hingmai ya, khe being jati no tang pho no hingmai ya, khaunai le khau tong ba. Hing khe brao no chung tikna khe nai nang nai, joto houhgra zagra bchi ye, bodei khe ma rao no kaham khe ye chung naichom ye, buskang wo bo auto thaini kma thanngmo, taoh pho thaini noi, maha pho solution mai ya khou. Akhe tin la sing ye je kmanai rao le uana bai chinta bai khe nungpai tong ou. Chini baoh panda wo le tang chánai tui chánai baoh panda le bari khe ye rang gbangma khe no ong tong ou, auto thaiha ni dam pho. Being le hola paimo suh pho nung ya na, are pho sisa ong baoh panda le birat dukho kosto khe ye lamo. Auto thaiha tuikhlai ni bosi bsuh klomtoi khui nang, sa bsuh, bosi bsuh satung kong nang, abo je painai, je juganai, bung no sinai.